berapa lama Mbak? Sudah 3 bulan lebih kayak gini Mbak. Tuh 3 bulan lebih, lama sekali. Wah kayaknya Mbak Ici harus berangkat ke dokter ini, harus diperiksa dulu. Gimana? Oh ya udah. Nah dok, ini dok tetangga saya Mbak Ici ini sering batuk-batuk sekarang sampai ngekel gini. Gitu ya. Batuknya sejak kapan ya Mbak? Sudah 3 bulan ini Sudah 3 dokter. bulan. Iya. Oke, terus apakah ada gejala lain? Ada dokter, kalau malam tuh saya suka berkeringat dingin. Kalau kerja saya suka gampang capek. Kok sesek ya? Capek. Aduh. Berat badan saya juga turun banyak dokter. Ini kira-kira sakit apa ya dok ya kayak gini nih? Kok saya curiganya seperti ke arah TB ya, Mbak? TB itu apa ya dokter? Saya kok nggak pernah dengar. Iya TB itu apa ya dok? TB adalah penyakit menular yang disebabkan oleh bakteri Mycobacterium tuberculosis. Penularannya lewat udara, seperti batuk, bersin, ataupun dengan berbicara dengan orang-orang yang sudah terkena infeksi TB. Nah, lalu bagaimana gejala TB? Yang pertama adalah batuk yang disertai dengan dahak ataupun berdarah, serta lamanya lebih dari 2 minggu. Selain itu, pasien kadang merasa badannya lemas, mudah berkeringat pada malam hari, serta berat badannya turun. Lalu apa saja yang perlu dilakukan? Yang pertama adalah dengan menghubungi kader kesehatan atau petugas kesehatan terdekat. Setelah itu, petugas kesehatan akan memberikan pot untuk tempat menampung dahak. Penampungan dahak itu dilakukan 2 kali, yaitu sewaktu atau saat itu juga, dan waktu pagi hari setelah bangun tidur. Lalu, apakah penyakit TB ini bisa disembuhkan? Jawabannya adalah bisa. TB dilakukan dengan pengobatan 2 tahap, yaitu tahap intensif selama 2 bulan, dan tahap lanjutan selama 4 bulan. Loh dok, berarti saya bisa tertular Mbak Ici kena TB dong? Karena Bu, sebenarnya penyakit TB ini bisa untuk dicegah. Pencegahannya adalah dengan melakukan 3 siap dan 3 jaga. Nah, 3 siapnya itu apa saja? Yang pertama adalah lakukan imunisasi BCG kepada bayi yang baru lahir. Selanjutnya adalah siapkan masker untuk mencegah agar ibu tidak tertular. Siap masker itu dilakukan antara 2 pihak, antara pasien yang terkena penyakit TB dan juga orang sekitarnya yang berhubungan langsung dengan pasien TB. Selain itu juga dengan siap ketiga, yaitu dengan tidak merokok. Lalu apa saja dengan 3 jaganya? Yaitu adalah dengan menjaga kebersihan lingkungan, seperti membuang dahak pada tempatnya. Yang kedua adalah menjaga ventilasi udara agar udaranya bisa keluar masuk dengan lancar. Yang ketiga adalah dengan menjaga etika batuk. Ayo hadapi TB dengan TOS TB, temukan dan obati sampai sembuh.